phrases concerning books in Nigerian Pidgin English. Let's check them out. You like to read? You don read? Wetin you think? You like am? I no fit put am down. I find am slow small. I find am hard to read. Now now, I dey read. These are some expressions for you to use when you want to talk about books in Nigerian Pidgin English. See you in my next video. Bye for now.